Apa kadén ci? Kilang, kilang. Cara siap sampun injin, cik, you know. Meli ngalih pipis, Beli. Makané melah apa pipis? Dija saya ulung pipis né. Sing tawang dija-dija ulung, Beli. Yén tawang dija ulung sing idah-idah alin. Udah saya ilang pipis cainé. 5.000, Beli. Pah, pipis 5.000 gak bo melang ti ngalih. Meli ngelah 5.000-an. Ngelah, tok 5.000 sing ngelah. Ayo, cang bang ide. Eh, aget ti cai bang ide ada. Pah, pipis 5.000-an pada mecang gati. Awaké balik ini. Wih, impalé, kelejané bang idang olahraga. Bungut cai olahraga, awaké uber kuluk, Not. Uber kuluk, Ci. Pantes kanti ngepah kéné, Ci. Kalau nanya saya cai nguber. Kalau nak aku cenik-cenik tuh. Eh, Gun, ya kuluk cenik konyong adané. Maksud aku kuluk aku seni paling cenik tuh. Asané jemet gati konyong itu. Ada bisa uber aja, Ci. Oh, bakat sabat kuluk itu. Men awaké kongkong ke kuluk itu. Kuluk kena ngongkong, sing ada kuluk ngetekok. Neng kenang, yuk keliwat aku tak ini, makanya yuk sabat punya kuluk itu. Mana-mana ceker kija saja nih. Nih, mara teka uling apotek, oke. Peh, pasti meli kondom, beci, oh. Eh, sing. Peh, seken dah. Mana di bida cinya aja dah. Sing mana ngajak nyén-nyén aku ibi. Peh, sombong gati cai mara ngajak cewek. Dija cai man tepuaké. Di kos cai ini, bah. Waktu aku kan nyilih motor dah. Cicing. Tipuan tuh, Not. Bodoh, bah. Cing engké-engké di dado di kos dah. Sing udiang-udiang, cuma nutur ya kejak ya. Peh, sing gugu dia, bah. Kasar nak muané jak naluh di kamar juk pasti mlerep. Meh, ada-ada ke cai. Nya saya si ajak gos puan doh. Oh, tuh, kepala kene megaé. Kenapa emang neh? Tuh mara jegég cewek ki ajak ci tuh. Putih, kedas, mulus. Ya naki bang ajak tuh juk bani klesbol. Apa klesbol, Jai? Lénan kenbol makejang bani nyesep. Wih,